Chini prothom no ang sanai tini ani takhuk Khogesh ni dol jara phainai no ani pokho theke tei ani dol ni pokho theke borok no paiphle paiphle hambai. Chwng Rajbari jora khnana nangnai, Khumulwng jora khnana nangnai. Pai khayai, jotono bhari matra awaz khayai Mothano finish ma khainai. Bolo Bharat Mata ki. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Tei waisa. Tabuk khe Shillong sogwi sinai. Bolo Bharat Mata ki. Shillong suti langkha. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Shillong suti langkha. Belai belai hambai. Achuk bai. Joto ano tabuk montri hingke mutui, buji kra le? Sudo somai opekha. Belai hambai joto no bacha baje. Pal khaye. Pal khaye bacha baje. Mothi. Jotono yak tisa bai, pal khayai. Chini prothom no ang sanai tini ani takhuk Khogesh ni dol jara phainai no ani pokho theke tei ani dol ni pokho theke borok no paiphle paiphle hambai. Chwng Rajbari jora khnana nangnai. Khumulwng jora khnana nangnai. Pai khayai, jotono bhari matra awaz khayai Mothano finish ma khainai. Bolo Bharat Mata ki. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Tei waisa. Tabuk khe Shillong sogwi sinai. Bolo Bharat Mata ki. Shillong suti langkha. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Shillong suti langkha. Belai belai hambai. Achuk bai. Chini takhuk Khogesh nangmani kok sai klangkha, bisi saya. Tiprasano bwtwi khe 5 bosor thokoka. Tei chini jara buma bupha, takhuk bukhuk, chini ancholik dol gothon khaimani simi 2021 jora Tiprasano ses khaikha, ses khaikha, ses khaikha. Bahai khai ses khaikha? Tipra Motha bo tabuk puila jati hingraka. Ulo party hingka, hi hingka, hida hingka, puila jati tabuk, jati bo kwrwi kha, sudu party nango tabuk. Ei, khosai kolok kolok, Tiprasa tabuk, tabuk no kai, puila party, ulo si jati, jati kotok thangbai si tung tabuk. Nukbai khna belai bini, tabuk wansa, toksa, thuruksa, muglisa, committee khamani, jada young generation, nukhrok le, tabuk khai jati tati kwrwi kha puila party tabuk. Bujina nangnai. Dimago bujina nangnai. Puila jati kwrwi kha. Tabuk hwnkhe puila party ulo jati. Jati kosok thangra si tongo sumul twisa twi. Kuch na kuch milega. Ma mankha? Ma da mankha? कुछ ना कुछ नहीं मिलेगा। दिएगा तो हम लोग देंगे, मोदी जी देंगे। देंगे तो हम लोग देंगे, मोदी जी देंगे। Puila jati paikha, kuch na kuch paikha, last part paikha, last solution paikha, kuno kwrwi kha. Tiprasano tei thokok maliya. Tini chini bubagra, chini o Tulasikorono khoroksa cheraino bukha, bu bukha, buda bukha nongni area o, Thanai bini bibi bacha phuru Bubagra tei chini am public no bo uansugwi naidi norok khajani takhuk tei bukhuk song. Khogesh Debbarma BJP khaina wngkha osubida. Bini bibi Kriti Singh Debbarma no khai BJP thani, thani, thani hwnwi rohorwi MP swnam mano, bini khai kuno bejal kwrwi. Buji khna bwle? Delhi thangnai. Chupi, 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 churi, churi karke. Bakhai Amit Shah song bai chupi, chupi milio. Norok hai ta mili di, ta mili di hwno. Bo da thansa tong. Borokni nogo da motha tong. BJP khe, BJP khe khaikha Congress. Bini ama khe khaikha Congress. Bo khe Tipra Motha. Bini bibi khe Kriti Singh khai BJP. Buino khai saka thansa wngdi, thansa wngdi. Bini nogo se thansa kwrwi. Totong bini nogo thansa. Kajoi ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. 12 tarik. 28 ta ni bisingo 28 ta chwng tubui ADC 17 tarikho result ni dino khomota phai tongo. Kebo atok narik maya. Kebo atok narik maya chini BJP no. Borokni prarthi result khaimani. Thok khogwi se, bumung saklai se, o love letter rohorma de love letter rohoro, love letter. Nuk khna bwle norok? 100 ke declare da khaika borok. Love letter rohormani pore se, ulo se sangbadik sommelon khaio. Tar mane borok bujikha, borok harinai. Ani Maharani Teliamura o ei Komol Koloi 5 bosor kuno khwtwng twngsa porjonto rimaya, kuno mungsa rimaya. Tabok bo bujikha, ei Maharani Teliamura o bachakha hwnkhe bo hari sinai. Aboni bagwi swkang barino khetuo phaisoi chwng chuti langkha Ompi o. Aboni bagwi khajani tabuk tei bukhuk song. Jara Tipra Motha khai tongnai rokno tabuk bo chini Khogesh babu ni logi phaiya rokho. Somoi tongkho phaidi. Somoi tongkho phaidi. Modi ji ni logi phaidi. Chwng jotoni rinai. ADC no mol panga rinai. ADC ni 50 ta seat khainai. ADC o chakri twlangnai. Khumulwngo DTO Agartala chwng swnamnai khajani takhuk tei bukhuk song. 5 bosor kuno rimaliya borok chwng rinai tabuk. Chwng 12 tarikh ni election norok jotono jani takhuk bukhuk kaka mama je tongmani thangwi maya phano vote bai appeal khaidi BJP no vote rinani bagwi 12 tarikh o vote riwi 17 tarikh result o BJP 28 ta ni bisingo 28 ta tubui phainai, chwng o dino abir jotono thwnglainai. Chwng o dino abir thwnglainai. O BJP phaimani pore chwng onek development khaikha khajani takhuk tei bukhuk song. Onek development khaikha. O jaga school tongo. Oroni hostel 2-3 din swkang ang sanction khairikha, oroni chwlarokni hostel. 2-3 din swkang sanction khairikha o Tulasikonni. Tei norokni o jaga Kolabagano Eklavya school. Saimano norok science bo khulok rijaknai tabuk, science ni lab rok jotono achugwi rikha. Bwskango chwng chini sorkar phaimani pore chwng chini borokni bagwi lama kaham, twi kaham, sikkani bebosta, chini nojuan rokni bagwi chakrini bebosta, tei election ni paimani pore ani jara sikla sikli rokno ADC koi rang bai se auto bago. Ani department ni hoite magna auto bagjaknai, magna auto bagjaknai. Ani department ni hoite tini ang kok kalang kha, riwi kalang kha, 550 jona chakri ani department ni hoite Uroni bo ang chakri niyok khainai nojowan cherai cherai rokno. Bwskango sudu norok chini prarthi Bimal Debbarma tei Billu Jamatia no kwbang kwbang vote bai jitiriwi Khumulwngo norok rohode chini imang chwng puron khainai. Belai belai hambai jotono. Tiprasarok ayuk lokthung, Khulai Champawar jitithung, Maharani Teliamura jitithung hwnwi jotoni thani ang kok kobogwi ani kok kisa samung uron paikha, jotono hambai. Bonde Mataram, Bharat Mata ki Joy, BJP, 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 Narendra Modi, Narendra Modi, Narendra Modi, Nitin Nabin, Professor Doctor Manik Saha, Rajiv Bhattacharya, Khulai Champahar Mandal. Hambai.